بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Доба ГӀарабатлъан гьани Дагъистаналдеги ун тӀадвуссун вачӀарав гӀарабасда гьикъун бугила, гӀарабияз кинал чагӀи нужеда дагъистаниял ратарал абун. Дос абун бугила, агьлу Дагъистан гӀуббадул гӀадат абун бугила досха. Дагъистаналъул агьлу жинда ратана гӀадатазе лагълъи гьабулел гӀадамал абун. ХӀакъикъаталдаги дов гӀарабас абураб рагӀи цо рахъалъан цо къадаралъ битӀарабги буго довха. Цинги эбелалъул карандаса лъимер батӀа гьабиялдасаги захӀматаб жойин абула гӀадаталдаса чи ватӀа гьави. Ай гӀадат кколаха нилъ жинде ругьунаб цо нух, цо пиша, цо гӀамал, гъоб жибго теха. Щай гъоб захӀматаб букӀунеб абунани, гъоб букӀуна нафсияб жо. Нафсалъе бокьараб жо букӀуна гъоб. Цинги нафс бищунго кутакалда Аллагьасда данде рахъараб тушманлъидал нафс бугеб. Нафс къинабизе гӀоло лъураб жо лъидалха дин бугеб. Гьелъ букӀуна гъоб захӀматабги. Гьелъ букӀуна гъоб, гъолда данде хӀалтӀи гьабуралъухъ, гъолъул гӀаксалда гьабуралъухъ, гӀадаталъухъ балагьичӀого, диналъухъ балагьун, шаргӀалъухъ балагьун гьабураб гӀамалалъул кири цӀикӀкӀарабги гьелъ букӀуна. Гьелъ буго доб гъибатги кигӀан зинаялдасанги квешаб мунагьилан бицаниги, нилъеца кинацаго гьабулебги букӀиналъ, ругьунаб жоги букӀиналъ, мунагьинцин кколаро. ГӀадат билълъун буго, ругьунлъун руго, цинги гьеб мунагьиланцин кколаро нилъеда. Цинги цо чияс зина гьабунани, цинги кӀудияб жолъун бихьула, цинги рогьоб букӀуна, нич букӀуна, сурула. Гъодин бихьизе ракъарабги буго, амма гъолдасаги кӀудияб гъибат гьабунани, гьаб кӀалдиб гьоцӀо гӀадаб гьуинаб жо букӀуна нилъеда гъоб, цинги мунагьинцин ккезеги кколаро, цинги гьеб жо гьабугевас гъибат мунагь бугеб жо бугин абураб мехалъ данде, ва жинца гьечӀеб жойищин бицунеб бугеб, гьеб мехалъ жинда батӀаго гьесда бадиб абизеги кӀолин абураб жалги рицун, гъибат гьабула нилъецаха. Гьеле гьелъ гӀадат абураб жо нилъ гӀибадаталдаса руссинабулеб жо буго. Бакълъухъа кӀудияс абулеб букӀун буго, гьаб какалъул квеш ккараб жо бугил гӀадат хӀисабалда бай. Какгицинха нилъеца гӀадат хӀисабалда бала. Цинги умумуца балеб батиялъ, гӀадамаз гьабулеб батиялъ гьабун тӀубаларо гӀибадат. ГӀибадат букӀине ккола тӀоцебесеб иргаялда бацӀцӀадаб нияталда Аллагьасе гӀолон гьабулеб жо букӀине ккола гӀибадат. КӀиабилеб иргаялда гъоб гьабизе ккола Аллагьас бихьизабураб нухдасан. ГӀемерав чияс цинги дибирзабаца, муфтияталъ, диналъул церехъабаца гӀадатазда данде хӀалтӀи гьабизе лъугьараб мехалъ абуна, балагьила гьанже аз вагьабияз гӀадин садакъа гьукъизе лъугьанила, цояз абуна. Цинги нужедасе жо лъаларел чагӀищила умумул рукӀаралда ун цойгияз абуна. Ну, абулеб жо лъугӀуларо. Цинги щай абунани, шаятӀинул инси вал жинни абун Къуръаналда рехсараб жо буго, шайтӀаби жундузул гуребги гӀадамазулги рукӀуна. Цинги гӀадамал рикьи гьабизе, диналъе квалквал гьабизе специально гьоркье рехулеб ракьа букӀуна, гьоркье рехулеб рагӀи букӀуна. Цинги гъолъ абула: «Ликулли Муса ФиргӀавн», кинавниги Муса гӀадинав битӀараб нухда вугев чиясе Аллагьас кьун букӀуна ФиргӀавн гӀадинаб мекъаб нухда вугев чи, гъосда данде хӀалтӀулев. ЦохӀохъа хӀажу бижун тун гьечӀо гури Аллагьас, чӀегӀерги бижун буго. КӀиябго батӀа бахъизе лъазе ккола гьанкеда. Цинги ФиргӀавнил нухалда хадур рилълъаразе ФиргӀавн араб бакӀалде инаха, цинги Мусал нухда хадур рилълъаразе Муса араб бакӀалде инаха. Гьединлъидал гьаб хвел-хобалда хурхараб гӀадат кутакалда нилъеда жани цо-цо гӀадатал руго, кутакалда диналдаги рекъарал, цинги Аллагьги разияб, аварагги разияб, лъикӀал гӀадаталги руго. Руго нилъер гъол хвелалда хурхарал гӀамалазда жани гьарулел жал гӀадатал, кутакалда диналда рекъечӀел, какарал, гьабурал росдадазул пайдаги бахъулареб, я хварас пайда гьечӀеб, я чӀагояз пайда гьечӀеб. Цинги хваравги гъова жужахӀалда хабалъ жинги вухӀулев вукӀунев, чӀагоясдаги гъоб бецӀизе гьабизе Аллагьас тӀалаб гьабулел. Цинги цо жугьутӀаздасан, батӀияб диналъул чагӀаздасан рижарал, цо цинги дин гьечӀеб замана жагьиллъиялдасан, лъавукълъиялдасан гьабулаго лъугьарал, цойги гӀадамал ресалде рачӀараб мехалъ бечелъиялдасан лъугьарал, цойги руччабаздасан рачӀарал, чанго батӀиял диналда данде кколарел гӀадаталги руго. ГӀакълу бугев чи ургъизе ккола, пикри гьабизе ккола. Жиндир бищун вокьулев, бищун хирияв эбел яги эмен яги цевесав чи хвараб мехалъ, гьав чи киве ине вугев? Гьав чи къваридаб бакӀалде ине вуго. Гьав чиясул мисал буго гӀоралъ босун унев чиясул мисал. Гьасие кумек къваригӀуна. Цинги гьасие гъоба Аллагьги гурхӀулев, Аллагьги тӀаса лъугьулев, Аллагьас мунагьалги чурулеб хӀал щиб гьасул букӀунебали лъалел чагӀазда цӀехон гьабизе ккола, гӀадамаца щиб гьабулеб бугеб балагьун гьабичӀого. Нилъеца кин гьабулеб? Чи хвана, гьикъула цо бищун гӀадатал гьарулев чиясда росулъ, ва хварав чи вукъулеб къагӀида нилъер кин бугеб, кьикьулеб конфет-чакар кигӀан жо къваригӀунеб, рагӀи-рукъалъул руччабазе кигӀан жо къваригӀунеб. Цинги уна, тукаде ун, тӀад гьабунги, щиб гьабунги, цинги гьан кигӀан къваригӀулеб босула, бикьула, балагьуларо хварасул как-кӀалищ бугеб, закат-сахӀищ бугеб, хӀеж-гӀумрайищ бугеб, гӀадамазул Аллагьасда рокьосел хӀукъукъал налъабищ бугеб, щибниги балагьуларо гьелъухъ. ГӀадатал гьарулел рукӀуна. Цинги гъоги гъова, цинги хабалъ гӀакъубаялда вукӀуна, нилъги гьаниб кепалда квана-гьекъолеб дуниялалда рукӀуна. Хадуб гъобго бакӀалде нилъго араб мехалъ, нилъеца нилъер хварал гӀадин, нилъги нилъеда нахъа ругез гъодинго рукъула. Гьадин ине-ине буго гьаб дуниял. Гьединлъидал нилъ ургъизе ккола, кантӀизе ккола, цере балагьизе ккола, нилъеца гьарулел жал шаргӀалда борцине ккола. Гъолъул специалистал руго гӀалимзаби, дибирзаби, гъозда лъала щиб жо гьелъухъ кири цӀикӀкӀун щолеб, щиб жо гьелъухъ кири дагьаб щолеб, заман бихьун, бакӀ бихьун, гӀадамазул рес-хъалалъухъ балагьун, гӀадамазул бичӀчӀиялъухъ балагьун, хисула шаргӀалъул хӀукмаби. Умумуца гьабухъе жо букӀунаро, умумузул заман букӀана ракъараб заман, рес гьечӀеб заман, доб мехалда цинги байтулмалги, нухги, иццги, кьоги, мажгитги, мадрасаги, цинги общий общественный хӀалтӀаби гьарулел чагӀи гӀезегӀан рукӀана, чӀобого гьарулелги рукӀана, гъозул кириги лъан гъоги бичӀчӀун. Амма ракъараб заман букӀана, чед щола букӀинчӀо, цинги кваназе щола букӀинчӀо, гьелъ доб мехалъ умумуца бакариб гьахъухъги, чед хинкӀги, гьамги, гъодинаб би бакараб садакъаги доб букӀана бищун беццараб жо, бищун гӀадамал жинде хӀажатаб жо, цинги долъ доб гӀадат битӀун букӀана умумузул. Цинги жакъа бугӀоца мехтун руго нилъ. БугӀоца мехтун руго. Цинги цохӀо чаялда данде 10-ги батӀияб данде жо буго нилъер. Цо гьоркьохъе цо гӀемер рес бугев гурев, цо гьоркьохъе ресалда бугев чиясул столалда букӀунеб. Гьединлъидал садакъа гьабизе ккола хӀажатаб бакӀалде. Во-первых. Во-вторых, садакъаялде ирга щвелалде садакъа буго суннатаб жо. Садакъаялде ирга щвелалде цереккун тӀуразе кколел жал рукӀуна. Кинавниги чи цохӀого хӀал рукъулеб жойищ букӀунеб? Цо чи вукӀуна, бахӀараб заманалъ цо какги течӀев, кӀалги течӀев, цинги закат-сахӀги бахъулев вукӀарав, хӀежги тӀубарав, цинги гӀемер гӀасилъи мунагьалги жиндир гьечӀев, цо гӀадамазда гьабураб зулму-хӀалги гьечӀев, диналда чӀарав, Аллагьасдаса хӀинкъарав чи. Цоги чи вукӀуна цо какги байчӀев, кӀалги кквечӀев, бахӀараб замана цинги чӀван бачунев, гьекъолдулев, мехтулевги вукӀарав, гӀадамазул бикъа хъамаравги бугев, зулму гьабуравги бугев, гъибат-бугьтанги бугев, Аллагьасдаги гӀадамасдаги гьоркьоса хӀукъукъазул цӀурав чи вукӀуна. Вагь, гьав чи вукъулеб къагӀидаги, гьав чи вукъулеб къагӀидаги цохӀого букӀин битӀараб бугин нилъее. Ва гьав чиясул налъи битӀун рази ккеларищ? Цинги чиясухъ балагьун гьаризе ккола хадуб гьабулел расходал. ТӀоцебесеб иргаялда чи хвараб мехалъ, чиясда хадуб тӀоцебе тӀубазе кколеб жо буго Аллагьасда гьоркьосеб хӀукъукъал. Гьев чи хӀежги тӀалъун, хӀежги гьабичӀого хварав чи вугищ? ХӀежги тӀалъун кида букӀунеб? ХӀеж тӀалъун букӀуна жив балугъалдаса вахаралдаса, жиндир кӀалдиса рухӀ инегӀан, цониги соналъ хӀеж гьабизе ресги букӀун, хӀалги кӀолаго, гъобги гьабичӀого хутӀарав, гьедин хварав чи вугищали хал гьабула. Гьедин хварав чи ватани, гьев чи вукӀуна хӀежги тӀадгун, хӀежги гӀумраги кӀиябго тӀадгун хварав чи. Гьев чиясдасан хӀеж гьабизе чи витӀизе ккола, чи ине ккола. Цинги тӀоцебесеб расходал гьесул гьеб хӀежалдасан гьабизе ккола. Хадуб гьесул как-кӀалалъул расходал гьаризе ккола. Какалъул кафарат, кӀалалъул кафарат бахъизе ккола. Цинги нахъа ругел гӀагараз гьесул как-кӀал бецӀизе ккола. Рес бугеб жо гъосда хадуб гьабизе ккола. Закат-сахӀ батани, гъо даран-базар гьабулев, гъода ресалъ вичукӀун ватани, закат бахъулеб букӀунгищали хал гьабизе ккола. БецӀун закат бахъизе ккола. СахӀ бахъичӀо хутӀун батани, сахӀги бахъизе ккола бецӀун. Гьеб исламалъул щуябго рукну, Аллагьасда гьоркьосеб хӀукъукъал чиясул роцӀинаризе ккола, тӀокӀинаризе ккола тӀоцебесеб иргаялда. Гьанже по очереди кӀиабилеб иргаялда бачӀуна гӀадамазул хӀукъукъал. Налъаби, гӀадамасе нахъе кьезе бугеб жо, бикъараб, бахъараб, хӀалица ккураб, цинги лъалкӀчӀого гӀадамасул жиндихъе хутӀараб, жиндихъе цӀунизе кьун букӀараб, нахъе лъезе кьун букӀараб. ГӀадамазул налъаби тӀуразе ккола, хӀалалъи тӀалаб гьабизе ккола, тӀаса лъугьинаризе ккола, цинги бецӀизе ккола. КӀиабилеб иргаялда тӀубанго гӀадамазул налъаби лъугӀизаризе ккола. Гьанже лъабабилеб иргаялдаги рукӀуна нилъехъ кинал хӀукъукъал? Масала, 60-ги 70 соналъ динги гьукъун, ашкит мадрасаги къан, гӀалимзабиги виссарит гьарун, цинги рукӀарал чагӀи лъидалха, нилъер рукӀуна гӀемерал налъаби хӀукъукъал, кинал хӀукъукъал? Масала, гӀияда вугеб мехалъ чиясул, цо чиясул гӀиялъул жо бикъун букӀун гьас. Студентлъун вугеб мехалъ цо студентасул гӀарац бикъун букӀун гьас. Армиялда вугеб мехалъ цо капурчиясухъа яги бусурманчиясухъа жо бахъун букӀун гьас. Бищун опасный жо буго капурчиясе гьабураб зулму. Бищун опасный жо. Хадуб хӀайваналда гьабураб зулму. Бусурманчи дуда тӀаса лъугьине бегьила. Капурчи дуе щиван тӀаса лъугьуна ахираталда. ВукӀуна кодо жо гьечӀев чи. Капурчиясе гьабураб зарал, гъосул бикъараб, гъосул хъамараб, гьеб жо бищун опасный жо. Цинги чи Аллагьасда гьоркьов лъикӀав вугегӀан, гъо тӀаса лъугьиналде хьул бугев вукӀуна, гъосул лъикӀал гӀамал рукӀунелъулха. А чиясда кодо хадикь жо гьечӀебгӀан, Аллагьасда аскӀов чӀобого унев вугевгӀан чи, гъо тӀаса лъугьине захӀматаб букӀуна. Гьединго хӀалтӀуда, цинги хъулухъ-ишалда вугеб мехалъ ккараб, пенсиялдаса тӀезабураб, пособиялдаса тӀезабураб, цинги цоясул ахикьи кӀанцӀун гъубаса кванараб, цинги цоясул гӀанкӀу хӀелеко бикъараб кванай къулеб мехалъ, цинги закускаялъе. Гъолда релълъарал чанги хӀакъал рукӀуна. Жинда лъалелги рукӀуна, лъаларелги рукӀуна. Лъалел, амма бетӀергьанчи лъаларел кӀочон тарал, яги гъов бетӀергьанчи лъалев гъов хварав, гъосул нахъе хутӀарав чиги гьечӀел, лъие бецӀилел лъаларел рукӀуна. Гьединго лъаларел рукӀуна. Вообще жинца гьабулеб ракӀалдаго гьечӀел рукӀуна. Гьале гьагъадинал жаласа капарат гьабизе ккола. Гьанже Аллагьасде гьоркьосел хӀукъукъазул кафарат буссунеб бакӀ, гьеб буго мискин-пакъирзаби. Кафараталги, искъатги, цинги гьагъал жал мискин-пакъиразе уна. Мискин-пакъиразе кьезе ккола гьагъа. Закат, сахӀ кьолел чагӀи микьго руго. Гъозда гъоркь мискин-пакъиралги руго. Амма гьаб назру кафарат, искъат, гьадинал жал кьолел чагӀи дов микьагоязе кьоларо, гьаб кьола гъозда гъоркьа цохӀо кӀигоязе, мискин-факъирал. Аллагьасул хӀакъ гьазие тӀубазе ккола. Гъожо гӀадамазул хӀакъал гӀадамазе рецӀизе ккола, бетӀергьанчиясухъе нахъе кьезе ккола, хӀалаллъи тӀалабизе ккола. Лъалей гьечӀонани, лъие бецӀилел кӀочон тун ругоани, тӀамун ругоани, рес гьечӀонани, гьеб мехалъ гъоздасан садакъаде лъикӀаб рахъалде буссинабизе ккола. Гъозул рухӀалдасан лъикӀаб рахъалде буссинабизе ккола. А гъодинаб бетӀергьанчи лъаларел хӀукъукъал гьагъал жал общий пользованиялде буссинабизе ккола. Машгит, мадраса, нух, къулгӀа, ицц, кьо, лъимахъулеб бакӀ общий пользованиялде буссинабизе ккола. Гьанчи гьагъал Аллагьасда гьоркьоса хӀукъалги тӀурана, гӀадамазда гьоркьоса хӀукъалги тӀурана, хадуб гъодиса общий кафараталги тӀурана. Гьанчи нахъе хутӀараб боцӀи, жегиги ирсалъе жо инчӀо, жегиги дополнительный расходал гьаричӀо. Гьанчи нахъе хутӀараб боцӀи лъабиде бикьула. Лъабго бутӀа абула. БоцӀида сунда абулеб? Тарикай абула. Асул нахъе хутӀараб рукъзал ратаниги, хур-ах, кули ракь батаниги, боцӀи-панз, хӀайванал ратаниги, гӀи-боцӀи, цинги ялъунани усул машина батаниги, цинги щиб батаниги гьагъу бетӀергьана. ЧӀужу бетӀергьана гуре, хасса лъимал бетӀергьана гуре, гьав бетӀергьана жо. Гьав бетӀергьан жоялдаса гьарулел расходал руго гьал жал. Гьав бетӀергьан жо гьанже лъабиде бикьун. Лъабиде бикьун, кӀиго бутӀа уна гьанчи ирсилазе. Ирсилазе. Цо бутӀа гьас лъикӀаб рахъалде буссинабе абун, гьас васият гьабун батанани, лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа, одна треталдаса цӀикӀкӀине биччачӀого, буссинабула гьас абурал лъикӀал рахъазде. Кидал гьас васият гьабурал жал ратанани шаргӀалда данде кколел, имамас гьукъичӀеб, имамас гьабизе биччалеб, шаргӀалда рекъолеб батанани. Цере умумуз васият хъвалаан гӀалимзабазухъеги рилълъун, эбги хъвалаан гӀараб мацӀалъ. БукӀине кколеб нугӀзалги чӀезарун. Цинги ахиралги хъвалаан, васиятги хъван, дир гьари буго, гӀадатазухъ балагьун, шаргӀалдаса бахъараб щибго жо гьабугейилан. Гьагъани малъула авал гӀалимзабаз васият хъвазе. ТӀад нугӀзалги хъвалаан, ва нугӀасдаги лъазабулаан, ва разиушлиги гьикъулаан. Жакъа кин гьабулеб? Печать гьабураб кагъталги росун, жодое бокьараб жоги хъван, яги щиб я цӀар хъвачӀого, я нугӀзал чӀезаричӀого, гьеб жо гуроха васият. Васияталда жиндирго цӀарги хъвазе ккола, нугӀзалги хъвазе ккола, ва нугӀзалдаги лъазе ккола, гъолги божарал рукӀин ккола. Гъола ахиралда гьаб предупреждение гьабизе ккола. Кинаб предупреждение? Дир гьари буго, гӀадатазухъ балагьун, шаргӀалдаса бахъараб щибго жо гьабугеян. Щай гьаб жо хъвазе кколеб? Щай гурого, гьаб жо хъвачӀеб мехалъ, нилъ цереса ун хун хадув, нилъеда хадув нахъа ругез гьабураб, шаргӀалдаса рахъарал гӀадатал сабаблъун нилъ хварал, нилъ наказать гьарула Аллагьас. Щай? Аллагьас нилъеда абула, дуда мун чӀаго вугеб мехалъ, бихьулеб букӀана гури, гӀадамал кин рукъулел ругел, шаргӀалда рекъонищ бугеб, шаргӀалда рекъонищ гьечӀеб, щиб бугебали. Дуца щай предупредить гьабичӀеб жинда хадув гьал шаргӀалдаса рахъарал жал гьаругела? Дуда лъалаан гури, мун хвараб мехалъги дуда хадув гьел жал гьаризе рукӀин абун. Гьелъ мун наказать гьавула. Гьелъие гӀоло гьаб предупреждение хъвазе ккола. Цинги гьеб мехалъ тӀубазабула нахъа вугев чияс гъосул васият. Гьеб гӀадамаз абула, цинги, гьебила нужеца дибирзабаца гьукъулел жалила васиятал гьабейилан хъван бугин щибиларил. Гьабейилан хъван бугин гьабизе бегьуларо. ШаргӀалда бегьулареб жо хъван бегьуларо. Цо жо шаргӀалъул аслуялда бегьулеб букӀун гӀоларо, заманалда рекъон, бакӀалда рекъон, гӀалимзабиги данделъун хӀукму пасалъиялде ине букӀун, гъолъ гӀемерал балагьалги къварилъабиги ккола рукӀиналъ, кигӀан гъужо садакъа букӀаниги, цин кигӀан аслуялда гъоде ахӀулеб бакӀ букӀананиги, цо пуланаб маслихӀат бихьун, имамас хӀукмуги гьабун гьукъараб жо, гьаб жо уже хӀарамлъиялде уна гъо. Дуца садакъа абун цинги гьукъулухъ компаниялде садакъа абунани кири букӀун жалъул. Гьагъалда релълъараб гӀадин жо букӀуна гъо, имамас гьукъанищ? Гьукъана. Гъожо садакъаялде унаро дуца кьураб жо гъо, мунагьалде щвелани гуро киридай унаро гьукъараб. Щай гъо гӀадада гьукъараб жо букӀунарелъул имамас. Имам лъикӀаб жо гьукъулев чи гурелъул. Имам вуго лъикӀаб жоялде гӀадамал ахӀулев чи. Гьединлъидал, диналъул вацалги, диналъул яцалги, гьаб жо нилъеда кутакалда бичӀчӀизе ккараб жо буго. Нилъеца цинги, нилъер цӀикӀкӀаразда бичӀчӀизабизеги ккола гьаб. ГӀолохъаназда гӀемерисезда гьаб бичӀчӀула. Цинги доб гӀумруялъ пенсияги данде гьабун, щващвараб жоги нахъе лъун, хвараб мехалъ жиго вукъизилан гӀарацги нахъе лъун вугев чиясда гьаб жо бичӀчӀула. Кин бичӀчӀила гъосул гӀарац хвезабизе ккеларищ? Щибизе гъосул гӀарац нахъе лъун бугеб? Жинда хадур гӀадатал гьаризеха. Гьав хӀинкъун вуго, датав гӀадамазе гӀоло хӀалтӀула чиха, датав хӀинкъун вуго гьав гӀадамазул гӀайибалдаса, чӀаго вугеб мехалъ гӀайиб гуро, хвараб мехалъ. Жив дуниялалдасаги ун, хвезеги хун, ракьулъги лъун, жиндие гӀазаб гьабулеб букӀиналъул асул ургъел гьечӀо. Жив хун хадур гӀадамаз щиб абилеб абун ургъел буго гьасул. Аллагьас щиб абулеб бугеб? Аллагьас абулеб буго, щив чи вугониги, жинца жиндир гӀайибалъукьаги хӀинкъун, ай, Аллагьасул гӀайибалъукьаги хӀинкъун, гӀадамазул гӀайибалъукьаги хӀинкъичӀого, цо кинаб букӀаниги гӀамал гьабун, гьев чиясде жиндирги гӀайиб щоларо, абулеб буго Аллагьас. Дида аскӀов гьев веццаравлъун вуго, дица гьев кӀодоги гьавула. Дица гьев разиги гьавула. Гъол гӀадамазул гӀайиб гӀадамалги гьукъула дица гьесде гӀайиб щвезе. Дун лъида гӀайиб щвезе тӀамулевги гьукъулевги чи. Амма щив чи вугониги, жинца цо кинабгони пиша-гӀамал гьабун, Аллагьасул гӀайибалъукьаги, Аллагьас абулев жиндир гӀайибалъукьаги хӀинкъичӀого, гӀадамазул гӀайиб щвелиланги хӀинкъун. Гьев чиясде дирги гӀайиб щола, дида аскӀовги гьев какаралъун вуго, дица гьев наказатги гьавула, дица гӀадамалги тӀамула гьесде гӀайиб щвезе. Гьев бищун гӀайиб щвелин хӀинкъун рукӀарал гӀадамал гьечӀи, гьел гӀадамал тӀамула гьев чиясде дица гӀайиб щвезе. Дун лъидал гӀайиб щвезе тӀамулевги гьукъулевги чи. Гьелъ цо нижехъа цо лъикӀав мурид вукӀун вуго. Цинги дос рокъоб букӀараб цагъорлъа ва нижеца гъоб умумузул стенкали абизе ккела гъолда. ЦохӀо букӀараб жо, доба гьандихъе унеб нухда, цинги гӀадамал боцӀи битӀунеб бакӀалда, кьобалеб мехалъ кьода тӀатӀамизе кьун букӀун буго, биххизе биххун стенка. Хъизаналъ абун буго, я гӀалим, ГьитӀкӀухӀма буго гьесул цӀар. Цинги гьаб гӀадамаца щибин абилеб, щибго жо хадуб гьабизе течӀого, мун цевес араб мехалъ. Цинги гӀадамазул гӀайиб щвеларищин, цо щибниги жо хадуб бикьизе, хадуб гьабизе дуца течӀеб мехалъ. Ас абун буго, хварав чиясда гӀайиб букӀуна. Хварав чиясда гӀайиб чӀоларилан абун буго ас. Гьале гьагъадинал рукӀуна имамги гӀадамал. Цойги мисал. Цо пуланай лъикӀай муъмин чӀужугӀадан йикӀун йиго, тӀаде гьалбаги рачӀун, гьалбадерие квен гьабизе ролъ буцуней. Цинги гьалъухъе хабар щун буго росасул хвалил. Сапаралда ун вукӀарав рос хвезе хун, жаназа рокъоб бачӀине буго, гьев чи хвана абураб хабар бачӀун, квен гьабулаго гьалда тӀаде. Гьагъаб бакӀалда гьалъ буцичӀого ролъги жибго тун, квер рацӀцӀад гьарун буго, гьалбадерида абун буго: «Нужеца гӀайиб гьабуге, гьанже гьаб ролъалъул хазаин батӀияв вуго». Я росги айги цадахъ гӀахьалаб, я рос бетӀергьанаб жо гурого, букӀинчӀха рокъоб, гьагъадигӀан дагьабги жоха. Цин батӀаго дов разияб жоги, разилъулареб жоги букӀинарищха, гьалбадерие кьураб жо. Кин бугониги, гьагъадин Аллагьасдаса хӀинкъун, гьагъадигӀан гьитӀинаб жогицин гъорлъе ккезе биччачӀого, гьанже гьалъул хазаин батӀияв вуго. Щив хазаин вугев? Гъосул нахъе тараб тарихалдаса, гьелъеца бицухъецин Аллагьас хӀакъ тӀубазе ккела, хадуб гӀадамаз тӀубазе ккела, хадуб кафарат гьабахъизе ккела, хадуб ирсалъе ин ккела. Гьаб лъие ккелебали, Аллагь щиб лъани? Гьелъул мисал букӀуна, масала, цо 40 гӀиялъул жо бугонани чиясул, гъосда закат тӀалъула. Гъос гьаб лъагӀел данде сверараб къоялъ цо гӀиялъул жо закаталъе кьезе ккола. Гьебги кьечӀого, масала, жакъа гьебги кьечӀого, цинги цо дагьаб нахъги бахъун, гьес я садакъа гьабуниги, садакъа щоларо гьесул. Я рокъоб квананиги, гьебги хӀалал букӀунаро гьесие. Я даран-базар гьабуниги, даран билълъунаро гьесул. Щай? Гьагъасул гьаб 40 гӀиялъул жоялда гъоркь жубан буго цо закаталъул дол бихьи-кихьи бакъидал бетӀергьанаб, дозул чохьонибе ине кколеб, дол бетӀергьанаб гӀиялъул жо буго 40 жоялда гъоркь 100 лагъал жубан. ХӀарамлъиялда буго асул боцӀи. Гьагъадинан, нилъее Аллагьасул хӀакъ батӀа гьабизегӀан, гӀадамасул хӀакъ батӀа гьабизегӀан, кафарат батӀа гьабизегӀан, гьагъа боцӀи жубан букӀуна. Гьаб жо батӀа гьабизе ккола цин. Хадуб гурого дополнительно садакъа щоларо. Цинги жакъа дие налъи кьезеги букӀун, мун дие сагъат-салам гьабизе лъугьанани, дица абулеб щула, цин дир налъи бецӀе, дие дур сагъатал щибизе абун. Гъодинго Аллагьасулги гӀадамазулги налъи бецӀизе ккола цин. Хадуб гьабулеб дополнительный садакъаги имамасул бихьизабиялда рекъон кири щолеб бакӀалде гьабизе ккола. Жакъа садакъа гуро гьукъулеб. Садакъа цӀикӀкӀун кири щолеб бакӀалде гьабизе тӀамулеб буго. Билълъунеб садакъа. Садакъа букӀуна 10 нухалъ цӀикӀкӀун кири щолеб. 100 нухалъ, 70 нухалъ щолеб, 100 нухалъ щолеб, 1000 щолеб, миллион щолеб, жиндир рикӀкӀен гьечӀебгӀан гӀемер кири щолебги букӀуна садакъа. Гъос цо нухалъ щун букӀунеги букӀуна садакъа, щолеб-щолеб букӀунеги букӀуна садакъа. Щолеб-щолелда гъолда абула билълъунеб садакъа, садакъатун жария. Нухалъе, иццалъе, кьоялъе, лъим бахъулеб бакӀалъе. Масала, лъим бахъана цо бакӀалде. Гьаб лъим гьекъоларищ бусурбабаз? Бокьани капурзабаз гьекъехъо. ХӀайваназ. Гьаб лъималъул каки чуруларищ? Гьаб лъималъул черх чуруларищ? Гьаб лъим квани хӀалтӀизабуларищ? Гьаб лъималъул ретӀел чуруларищ? КигӀан гӀемераб хӀажат тӀубалеб лъималъ? КигӀан кӀудияб нигӀмат бугеб гьаб лъим? Гьаб лъималъул каки чурун гьав чияс бараб какалъул, гьав чияс гьабураб гӀибадаталъул кири дуе бачӀуна. Гьаб лъим гьекъарабщинав чияс гьекъезеги гьабун гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал дуе бачӀуна. БоцӀуца гьекъараб дуе бачӀуна. Гьагъаб нух бахъулаго, нухда гъорлъ дуца гӀахьаллъи гьабунани, гьав нухдасан гӀадан вилълъаниги, хӀайван вилълъананиги, машина бачананиги, гьав нухдасан пайда босугураб заман дуе кири бачӀунеб букӀуна. Цо нухалъ гуро, бачӀуни-бачӀуни. 10 нухалъ цӀикӀкӀун гуро, миллион нухалъ цӀикӀкӀун. Гьеле гьелъ абулеб буго, нилъеца садакъа кьеялде ахӀулел руго гӀалимзабаз. Садакъа гьукъулел чагӀи гуро гӀалимзаби рукӀунел. Амма кьолел къагӀида бицунеб буго, баян гьабулеб буго, пайда бугеб хӀал бицунеб буго. Цинги кьолеб садакъаги букӀине ккола Аллагьасе гӀоло кьолеб, гӀадатазе гӀоло гуро. Нужеца хӀисаб гьабе, нилъеца хабаде Къуръан цӀализе чи витӀула. Кьун гӀарацго. Ва гӀарцухъ гьабулеб жойищ дин букӀунеб? Ва дуца гӀарацги кьун дун, дица гӀарцухъ цӀалулеб буго Къуръан. ГӀарац кьураб мехалъ дица цӀалулеб Къуръан, дие щиб щвараб? Кири щварабищ? Дица гӀарцухъ цӀалулеб буго Къуръан, Аллагьасе гӀоло цӀалулеб гьечӀо, гӀарцуе гӀоло цӀалулеб буго. Дие кири щварабищ? ЩвечӀо, дие гӀарац щвана. А дие щвечӀеб кири дица дур хваразе кьун щоли? Щоларо. Дица дур хвараздасан Къуръан гуро цӀалулеб. Дица дур хвараздасан. Дица цӀалулеб Къуръаналъул кири дие щола, дица кьола дие щвараб кири дур хваразе. Къуръан гъоздасан щоларо. Дица гьабураб, чияс гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул гьав чиясе щвараб кири, гъосие ихтияр буго бокьани чӀагоясе кьезе, бокьани хварасе кьезе. Гьелъ гъоб кири буго гъосие щолеб жо. А гъосие щвечӀеб кири гъосул дур хваразе кьун щолищ гъоб? Щоларо. Цинги гьединго, гӀадамаз гӀайиб щвеялда хӀинкъун дуца гьабураб садакъа. Из 100% 1% рияъ бугонани, 100% дур гӀамал нахъе чӀвала Аллагьас. Аллагьас абулеб буго, дун вуго вацӀцӀадав, дица бацӀцӀадаб жо гуро къабул гьабуларо. Гьединлъидал гьабулеб гӀамалги Аллагьасе гӀоло гьабе, гьабулеб гӀамалги церехъабазда нахъе лъун налъухъе гьабе, хваразе пайда бугеб хӀалалъ гьабе, нилъеего кири щолеб хӀалалъ гьабе, Аллагь разияб куцалъ гьабе. Аллагьас къабул гьавеги.